Good evening, everyone. We'll start tonight's event. If you could please settle down and take your seats. And just a reminder that we have translation devices at that counter over there. Please feel free to take them before you sit down. My name is Francesca Regalado. I'm a correspondent for Little Rowdy tonight. Okay, settle down, everyone. We're going to start. It's 4 minutes past 7. My name is Francesca Regalado. I'm a correspondent for Nikkei Asia and a member of the board of the Foreign Correspondents Club. I'm glad to welcome you to this event hosted by UNESCO to mark the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. I don't know if you all have had a chance to see the recently released report from UNESCO on the safety of journalists around the world. None of these numbers are surprising, but they are staggering. And our keynote speaker is going to dive deeper into this, but the 85% of journalist deaths since 2006 around the world remain unpunished. And just in 2022 and 2023, 162 journalists were killed on the job while covering armed conflict mostly, organized crime, corruption, or public demonstrations. That means every 4 days in those 2 years, a journalist was killed. And so to tell us more about that report, I'm glad to introduce Joe Hironaka, Advisor and Chief of Communications and Information at UNESCO's regional office in Bangkok. Thank you very much, Francesca. Thank you very much to this audience for your interest in this panel, because I know that it's a consequential week in terms of the demands on your time and your attention. So with that kind of like hurly-burly, including election rhetoric that appears to underscore the importance of today's subject, so sort of the organizational hook for this journalist panel is the 10th commemoration around the world of a somewhat unique UN Day. So before this panel kicks off, my function as sort of the UN bureaucrat is to provide some background and maybe the context of information and statistics related to this International Day, which Francesca mentioned. And in particular, I'm trying to anticipate the first set of questions that come to my mind, because I'm not a journalist, but maybe they are similar to your questions. So to wit, looking at the event blurb, for example, one question I might ask is, what's going on with this 90% impunity rate for the killing of journalists? I mean, who compiles this murder impunity rate? How is the information collected? So that may be one question, right? And sort of the credibility of this statistic and how to really try to interpret it. And maybe a second question is like, wait a second, isn't that impunity figure like unfathomably high? It's so high that it is the type of information that just shouldn't go in one ear and really out the other. And we could compare homicide clearance rates for other professions or for the general population. And then a final question, since time is short, we want to get to the panel. Okay, so this UN Day has been around for a decade,
trying to improve the impunity rate. A decade. This is sort of the time where you can, if you're American, you can kind of slow clap the UN. The question you may be asking is, what's changed for the better? What's the point of the day? Around 900 journalists have been murdered ever since the UN General Assembly resolution proclaiming this UN Day. This is according to UNESCO's Observatory of Killed Journalists. And more than 1,700 journalists have been killed since UNESCO started compiling this information further back in 2006. So 1,700 is a meaningful sample size for tracking murder impunity. To use kind of like a baseball analogy, that's a lot of plate appearances. So you'll get, an accurate batting average reflecting what you really have. And so obvious caveat for just this little bit. UNESCO doesn't do any research on the impunity rate for other professions like dentists. But homicide clearance rates are generally above 80% in many European and many Asian countries, often higher. So to come to a closer kind of apples to apples type of comparison, the impunity rate is nearly 90% when a journalist is killed, any time in this past decade. Whereas less than 20% of all other murders go unresolved for the general population. I got that homicide clearance rate from Wikipedia earlier this morning. It's not a UNESCO stat. I just wanted to make that comparison to underscore that 90% is not normal. 90% is getting away with murder, right? It was 95% 10 years ago when the International Day was proclaimed, and it has fallen incrementally almost every year, but it's still 85% this year. These murders, most of them don't happen in the workplace or reporting locations, according to UNESCO. The killings happen in the street, in a car, sometimes at home, in front of family. And these murders are targeting younger journalists, 17 journalists under 29, including 5 journalists under the age of 24 in the most recent 2-year reporting period to UNESCO. And these were journalists just starting their adult careers. And women journalists, 14 women journalists were murdered in the same 2022-2023 period while doing their job. And here I'm citing this year's 2024 UNESCO Director General's report on the safety of journalists and impunity, which was mentioned. So going back to the original first question, the first question was, where do you get these stats from? Are they, credible? So I'll try to answer that question. If you are interested in how this works, so each year UNESCO sends a letter to member states wherever there are unresolved killings of journalists. This year UNESCO sent letter to 75 different member state countries requesting information on the judicial status of more than 11,000 unresolved killings. This is an annual letter, and all the unresolved killings are compiled and they're publicly available on UNESCO's Observatory of Killed Journalists. That's a website, so you can find it on your phone, UNESCO Observatory, etc. The UNESCO Observatory provides public access to every country response to the letters we send them. We publish them. And the response rate is also published in the Director General's report in a chart of countries that responded or didn't respond. And by the way, when these annual letters from UNESCO were first mailed out 10 years ago, the response rate from our member states was around 27%, 30% in the first 2 years. It was basically ignorable. But within a few years, so after the SDGs came into existence, the response rate jumped up to 74% in 2017, and it was 77% so far this year in our region. Vietnam replied, Thailand, Philippines, Myanmar, they've all responded. So yes, where this impunity number comes from, in case you were wondering about that. And then the final question, obviously a hard but fair question.
what good has come from having a UN Day for impunity? I already mentioned that the 90% figure is an average, right? It was 95 before the start of the decade, it's 85% this year. And it's not like jumping around, it's a trend line. It's a slow, incremental decline as sort of unresolved cold cases get resolved in some cases. And in reply to this same letter that I mentioned, 35 respondents, so almost half, reported taking measures to promote safety and combat impunity. And also 24 respondents, so like 1/3, reported on actions to address the gender dimension of journalistic safety and the risks specifically faced by women journalists. So I mentioned the Sustainable Development Goals, and just taking sort of that wide-angle view for a minute, I may be wrong, but some might look at the UN Sustainable Development Goals kind of suspiciously as kind of UN sloganeering and virtue signaling. But for UN bureaucrats like me, what matters about the 17 SDGs is not that more than 130 heads of state got into the same room in New York to adopt it. Not easy. But actually what is important are not the 17 SDGs, but the 231 unique indicators that these heads of state obligated their countries to report on. And this is actually a really important way to understand the SDGs. SDG 16 addresses, quote, peaceful and inclusive societies. So, wow, pretty vague. But it has 23 indicators. And one of those 23 indicators is indicator 16.10.1, which is, quote, the number of verified cases in the previous 12 months of killing, kidnapping, enforced disappearance, arbitrary detention, and torture of journalists, right? And there's more. ILO does it for trade unionists, OHCHR does it for human rights advocates. So that's kind of the fine print of SDG 16, promoting peace and inclusion. It's a little more specific, right? And that's why UNESCO can write a letter to a country with an expectation that they will respond. So if by chance you're still listening somewhat carefully, you might be wondering, why is UNESCO Observatory reporting on killings, which are fait accompli? It doesn't really help the family very much. But why is UNESCO not reporting on kidnapping, enforced disappearance, arbitrary detention, torture, what I mentioned, 16.10.1. And there are two parts of that answer. One is that UNESCO does report on non-lethal threats to journalists, but not yet through a specific observatory type of website. Two reports that come to mind are the Director General's biannual report on the safety of journalists and the danger of impunity, and another is the World Trends in Freedom of Expression and Media Development, which we also put out roughly 2 years with one break during COVID. Additionally, UNESCO's governing mechanisms have recently called for the UNESCO Secretariat to do more reporting on non-lethal attacks against journalists as a way to more fully align with the SDGs. And that could be interpreted as launching a broader observatory for detention, for torture, arbitrary arrests, kidnappings. That would be interesting to the people I work with in Paris, but it's yet to be determined. It has a cost and so forth. Ultimately, this feels like part of an evolution where human rights-based agencies like OHCHR and UNESCO and so on, UNESCO's 195 member states have given UNESCO just enough space in the past several years to train on freedom of expression and safety of journalists for more than 35,000 judges and prosecutors and 11,500 police trainers and security officials on freedom of expression, freedom of assembly, including trainings for both of those that were held here in UNESCO Bangkok office. And finally, through the Global Media Defense Fund, also established quite recently in 2021, through the support of the United Kingdom, through the support of Canada, and later joined by 7 other countries because frankly, it succeeded so well. UNESCO has been able to support the legal defense of more than 5,000 individual journalists facing trials. The fund supports basically
lawyers, 1,400 lawyers involved in providing legal defense to media. So think of slaps and so forth. And this is a mechanism, I know it's boring, that's very self-referential about UNESCO, but this is a mechanism that CSOs and NGOs and journalists from Southeast Asian countries should really, I hope, learn more about. So you can search for UNESCO Global Media Defense Fund and so forth. So as bleak as what this day represents, the past decade has also seen some more effective UN mechanisms put in place now, and more international recognition that journalism and freedom of expression are essential for all other human rights and sustainable development goals to be achieved. In this decade, 2 laureates of UNESCO's World Press Freedom Prize were awarded the Nobel Peace Prize the following year. Narges Mohammadi last year, she's still in jail, ever in prison, you can Google that, and of course Maria Ressa in 2021. And that's interesting as well because journalists were not really recognized as peace agents during the first 120 years of the Nobel Peace Prize. So to a degree, some things are happening in the world. And yes, this UN Day is like kind of a uniquely bleak one, and it addresses a grotesque and ongoing injustice. But I hope you will put this day on your sort of editorial and reporting calendars in the future as an opportunity to editorialize, raise awareness, perhaps memorialize some cold cases. And obviously journalists they need to be in the lead here. So again, for that reason, I'm really grateful for your time and interest. Thank you so much for being here. Thank you very much for your remarks, Joe. I'd like to introduce now our distinguished panelists, and really an excellent panel of journalists and advocates here with us tonight. In person, we have Jonathan Head, Southeast Asia correspondent for the BBC. And from Thailand, Tapani Etsichai, journalist and founder of The Reporters. Online, we have from the Philippines, Carlos Conde, senior researcher for Human Rights Watch. And from Myanmar, Tozolat, secretary of the Independent Press Council of Myanmar. Just jumping off from Joe's opening remarks, I wanted to just get the panel started with this question and ask, the statistic is that 85% of journalist deaths in the past 20 years or so have gone without punishment. But for working journalists, what does impunity mean to you and for your newsrooms? Perhaps you could start with Jonathan. Thank you, Francesca. Thank you all for coming tonight. Look, there are various media days in the year, and I'm conscious that we're sort of marking ourselves out as special. We're not special. We're just doing a job. I mean, my job is no more valuable than a bus driver's job. I just perform a service. At least I hope I do. So no one's asking for special treatment. I think journalists are just asking that they be allowed to do their jobs without threats to their lives or without significant interference. Because of the nature of journalism, because it does involve probing for information that often people don't want to give out or don't want published, it's inevitable that we do run into conflict with either authorities or people. That's part of the job, but it ought still to be possible to do it safely. If I were reporting back in my own country, mostly I could rely on being safe. It might not always be easy, I might not always be popular, but I'd probably be safe. This issue of impunity is an important one. We live in an age of impunity. A lot of the impunity that journalists experience when they're attacked or they suffer threats or if they lose their lives, in the extreme cases, come from the circumstances in which they're operating, and we do tend to operate in conflict zones. You're often dealing with non-state actors
who are hostile, unpredictable, and who, of course, don't consider themselves bound by law and are often very difficult. It's very difficult to bring them to justice. But we're also dealing with governments who can find all sorts of ways to block us. And I would include in impunity not just threats to journalists' lives, but also particularly in this region, where you tend to have fewer journalist fatalities, but lots of threats to freedom of expression. It can come in the form of subtle harassment. It can come in the form of pressure on news media owners, and it can come in the form, in particular, of legal sanctions. Laws can be used, which in effect render those who ought to be held to account by journalists immune from that. They have impunity, even if they don't necessarily have to resort to killing anybody. So impunity is a broad problem for journalists. But obviously the deaths of colleagues when they're killed in shocking circumstance have a very, very chilling impact. And they do make it very difficult to report in places where you think there's a significant risk of that happening. What will happen inevitably is the responsible news organizations will put all sorts of provisions in place to take account of the risks, which means deployments can be very slow or not happen at all. They can be very expensive. You need high-risk safety advisors with you. I mean, I can tell you, having just come back from a stint in Beirut, the BBC team there, we have a lot of support from people who try to keep us safe. And because the BBC, my employer, does put a very high priority on safety, we were often quite restricted in what we could do. In a world where traditional media is losing its hold on news, and a lot more is being done by smaller independent news organizations, you've got far more journalists going out who don't have the resources to protect themselves and who are very much at risk. And it's a dangerous world. And whenever we do get a journalist killed, or we know that the risks are high, you can be pretty sure the coverage of the issues that are going on there will be much weaker. There won't be as much of it. You'll have far fewer choices of information, and our understanding of what's going on will be worse. So the fact that journalists get attacked and are threatened in certain places has an instantly chilling effect, even though most journalists are pretty dedicated people, and there are plenty who will take extraordinary risks. And I can think of many freelance colleagues who've been going into Myanmar in the last 3 years with the civil war there. They will still do that, but always with this sort of worry that they may come to harm. Thank you, Jonathan. Tapani, what does impunity look like in Thailand? Yes, good evening, everyone. I would like to use Thai language. I'm sorry. ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะก็ขอใช้ภาษาไทยนะคะวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของวันสำคัญต้องขอบคุณยูเนสโกนะคะที่ให้มีวันในการที่จะต่อต้านการลอยนวลพ้นผิดสำหรับการอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับนักข่าวซึ่งในประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงว่ามีนักข่าวที่เสียชีวิตหรือว่าถูกมีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับนักข่าวจนถึงแก่ชีวิตเลยไหมเนี่ยคิดว่าน่าจะน้อยหรือแทบที่จะไม่ได้เห็นโดยตรงนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของการถูกดำเนินคดีบ้างหรือการคุกคามในรูปแบบอื่นๆซึ่งส่วนตัวนะคะดิฉันก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนเพราะถ้าถามว่ามีนักข่าวในประเทศไทยคนไหนที่มีความเสี่ยงที่จะถูกอาชญากรรมนะคะที่ถึงขั้นรุนแรงในชีวิตดิฉันก็คิดว่าดิฉันก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วจากกรณีการที่เคยทำข่าวการทุจริตนะคะในการบุกรุกที่ดินนะคะของรัฐแล้วก็มีกลุ่มนายทุนที่ไปบุกรุกที่ดินของรัฐนะคะแล้วตั้งค่าหัวเพื่อที่จะจ้างวานฆ่านะคะนักข่าวคนที่ทำข่าวนี้นะคะก็เคยมีความเสี่ยงที่จะถึงแก่ชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่งจากการทำข่าวเปิดโปงการทุจริตแต่หลังจากนั้นนะคะในประสบการณ์ทำข่าว24 ปีที่ผ่านมาน่าจะเจอเรื่องของการถูกคุกคามในรูปแบบลักษณะของอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นมากสำหรับในปัจจุบันโดยเฉพาะนักข่าวในประเทศไทยที่โจนาธานได้บอกว่าในไทยเองอาจจะไม่มีลักษณะของการคุกคามเอาชีวิตโดยตรงแต่จะเป็นลักษณะของการคุกคามโดยการใช้กฎหมายในการปิดปาก
นะคะเราอาจจะยังไม่เคยโดนดำเนินคดีโดยตรงนะคะสำหรับดิฉันเองแต่ก็มีในลักษณะของการดำเนินคดีที่มาปิดปากองค์กรสื่อในการที่จะทำงานอยู่ด้วยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างหลังจากนี้แต่สิ่งที่จะเจอมากที่สุดในระยะ10 ปีที่ผ่านมาก็คือการคุกคามผ่านอาชญากรรมออนไลน์เขาเรียกแบบนี้นะคะโดยวิธีการของรัฐที่ใช้ปฏิบัติการข่าวสารที่เขาเรียกว่า I.O. นะคะที่จะใช้สำหรับการที่ไปคุกคามนักข่าวที่รายงานข่าวที่กระทบกับความมั่นคงของรัฐนะคะหรือกระทบกับนโยบายของรัฐนะดิฉันเจอเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนทำข่าวเมื่อ10 ปีที่แล้วกรณีของการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญานะคะเพราะเราเข้าไปทำข่าวเกี่ยวกับการค้ามนุษย์โรฮิงญามีการช่วยเหลือเหยื่อนะคะแล้วก็มีการจับกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์แต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็โดนเรื่องของการใช้ปฏิบัติการข่าวสารจากรัฐหรือฝ่ายที่สูญเสียผลประโยชน์นะคะเข้าไปโจมตีในทางอินเทอร์เน็ตนะคะกล่าวหาว่าเป็นคนขายชาติกล่าวหาด้วยอะไรต่างๆนานาจนทำให้ส่งผลให้เราเคยคิดที่จะหยุดการเป็นนักข่าวแล้วก็ในขณะนั้นมันก็ถือว่าได้ผลเพราะทั้งมันได้สร้างกระแสในการเกลียดชังแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเรานะคะจนกระทั่งทำให้ซึ่งมุ่งหวังที่จะให้เราหยุดรายงานข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่ด้วยความที่เราก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้กลับมาทำงานข่าวได้ปกติเราก็เลยสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติในหลังจากนั้นนะแต่เราทำให้เราเรียนรู้ว่าวิธีการในการจัดการกับผู้สื่อข่าวในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้จัดการโดยอาวุธหรือการใช้อาวุธปืนในการข่มขู่จ้างวานฆ่าหรือการสังหารแบบที่อื่นๆแต่จะใช้วิธีการของการใช้ปฏิบัติการทางข่าวสารหรือที่เรียกว่า I.O. ในการที่จะมา discredit มาใส่ร้ายป้ายสีและเพื่อที่ให้นักข่าวคนนั้นได้รับผลกระทบแล้วหยุดรายงานข่าวนั้นไปนะคะนี่คือวิธีการที่รัฐไทยจะใช้กับบรรดานักข่าวที่ทำข่าวในการอาจจะตรงกันข้ามกับรัฐหรือต่อต้านรัฐนะคะแล้วนี่คือตัวอย่างหนึ่งแล้วตัวอย่างนี้ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันจากกรณีที่ฉันทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องคดีตากใบซึ่งหลายท่านน่าจะติดตามเกี่ยวกับปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้กรณีของมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่ตากใบนราธิวาส85 คนแต่ว่าคดีไม่ได้มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผ่านมา20 ปีจนคดีหมดอายุความไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราทำข่าวนี้แต่ว่าด้วยความที่ปัญหาในดิฟเซาท์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเรานะคะมันมีเรื่องของมิติความมั่นคงด้วยแล้วก็มันมีเรื่องของกลุ่มขบวนการแบ่งแยกดินแดนการต่อสู้ของกลุ่มขบวนการ BRN ซึ่งเป็นองค์กรที่มีเนมที่มีชื่อที่สุดสำหรับขบวนการนี้นะการที่เรานำเสนอข่าวอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความนโยบายตรงข้ามกับนโยบายรัฐหรือไปสนับสนุนกลุ่มที่เรียกร้องความยุติธรรมนะคะก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นนักข่าว BRN เป็นนักข่าวโจรนะคะถูกใส่ร้ายป้ายสีเพื่อให้เราหยุดรายงานข่าวนั้นนะคะอันนี้คือ1ตัวอย่างแล้วก็สำหรับนักข่าวไทยโดยเฉพาะนักข่าวผู้หญิงนะก็มีความเสี่ยงอย่างมากในการที่จะทำข่าวในการรายงานข่าวในลักษณะแบบนี้นะคะมันจึงมีนักข่าวไทยน้อยมากนะคะที่รายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาความมั่นคงนะคะสถานการณ์ชายแดนซึ่งฉันเป็นหนึ่งในนักข่าวที่รายงานสถานการณ์ชายแดนที่ภาคใต้นะและฉันก็เป็นหนึ่งนักข่าวไทยที่รายงานสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมานะคะยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วนะคะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดนไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะแล้วก็การสู้รบภายในรัฐกะเหรี่ยงระหว่าง KNU กับทางกองทัพ SAC จริงๆดิฉันก็ติดตามเรื่องข่าวในเมียนมาเป็น10 กว่าปีแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่ถูกคุกคามโดยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยในหลายครั้งด้วยกันแต่ครั้งปีที่แล้วเนี่ยถือว่ารุนแรงที่สุดนะคะเพราะว่าเราได้เราให้พื้นที่ข่าวสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่บริเวณชายแดนไทยนะคะมาโดยตลอดแล้วก็แน่นอนเราติดตามปฏิบัติการที่เมียวดีการที่ KNU ไปยึดเมียวดีเราก็ได้ข้ามแดนนะคะซึ่งข้ามแดนไปอย่างถูกกฎหมายนะคะเป็นคนไทยสามารถใช้ boarding pass ข้ามไปทำข่าวในฝั่งเมืองเมียวดีได้ซึ่งก็ได้เดินทางไปที่นั่น
เคยทำข่าวกับทุกวันเพื่อติดตามรายงานสถานการณ์ถ่ายภาพข่าวมาแต่จนสุดท้ายที่เราได้เข้าไปในพื้นที่ของฐานทหารพม่า SAC ที่ถูกยึดโดย KNU ไปแล้วเราไปถ่ายภาพตรงนั้นเสร็จแล้วเรากลับมาในประเทศไทยนะเราก็ได้รับประสานงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นตำรวจตม.ของไทยนะคะบอกว่าทางตำรวจพม่าจะออกหมายจับคุณนะที่คุณไปทำข่าวในเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มันซึ่งจริงเรารู้ว่านั่นคือมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันถูกยึดหมดแล้วมันคงไม่สามารถที่จะมาออกหมายจับเราได้แต่นั่นคือวิธีการที่ใช้ในการคุกคามข่มขู่ซึ่งผ่านเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจไทยด้วยซ้ำแต่เป็นคำขู่มาจากตำรวจพม่าว่าจะออกหมายจับกลุ่มเราซึ่งเรารู้ได้แค่ว่าเขาแค่ต้องการบล็อกไม่ให้เราเข้าไปที่นั่นอีกหรือถ่ายภาพข่าวหรือทำข่าวที่นั่นได้อีกทำให้เราหวาดกลัวแค่นั้นเองแต่ซึ่งมันก็ทำให้ส่วนหนึ่งเองด้วยความที่มันเป็นผลกระทบทางด้านชายแดนการที่เราจะเข้าไปที่นั่นเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลเพราะว่าเราเองคงไม่ได้ถ้าเราไปปรากฏตัวแล้วถูกจับกุมขึ้นมาจริงๆในสถานการณ์แบบนั้นมันก็จะส่งผลกระทบหลายอย่างแต่มันก็ไม่สามารถมาขัดขวางการทำข่าวของเราได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสามารถมีช่องทางอื่นที่จะเข้าไปทำได้อันนี้คือยกตัวอย่างว่ามันมีความพยายามในการที่จะคุกคามและเป็นอันตรายสำหรับนักข่าวหญิงมากแล้วก็กรณีของการฟ้องปิดปากยกตัวอย่างในปี 2563 ที่รัฐบาลไทยนะคะมีการฟ้องคือมีการออกประกาศแล้วก็ดำเนินการกับทางสื่อออนไลน์ไม่ให้รายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการชุมนุมนะคะเมื่อปี 2013 ซึ่งแน่นอนช่วงนั้นมีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของ112นะคะมีสื่อออนไลน์รวมถึง The Reporters แล้วก็อีก 4-5 สำนักก็ถูกมีหนังสือเตือนในการที่จะห้ามไม่ให้มีการรายงานข่าวนี้แต่สุดท้ายก็เราก็มีการฟ้องร้องจนศาลก็ยืนยันว่าสื่อมีเสรีภาพในการที่จะรายงานข่าวได้ดังนั้นในกรณีของประเทศไทยอะค่ะมันอาจจะไม่ได้มีลักษณะของอันตรายที่ถึงชีวิตหรือกรณีแบบนั้นแต่ลักษณะของการคุกคามนะคะเสรีภาพของสื่อมวลชนในรูปแบบต่างๆนะโดยเฉพาะที่อันตรายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันอย่างที่ฉันบอกคือเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์การใช้ปฏิบัติการ I.O. ข่าวสารมา discredit สื่อที่รายงานข่าวเพื่อหยุดการรายงานนั่นคืออันตรายที่มันอาจจะหาตัวผู้กระทำผิดได้ยากการลอยนวลพ้นผิดในความหมายของดิฉันเองจึงน่าจะเป็นลักษณะของการกระทำในลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นโดยรัฐแล้วไม่สามารถที่จะหาตัวผู้กระทำผิดได้แต่มันหวังผลที่จะdiscredit หรือปิดปากสื่อหรือจริงๆมันอันตรายถึงชีวิตของเราได้เพราะการที่เขามาใช้วิธีการนั้นถ้าสมมติว่านักข่าวคนนั้นไม่มีแข็งแกร่งพอหรือว่าไม่มีภูมิต้านทานพอที่จะทนกับกระแสในการโจมตีทางอินเทอร์เน็ตหรือการถูกบูลลี่ในลักษณะรุนแรงแบบนี้ได้มันก็ทำให้เขาหยุดการเป็นนักข่าวหรือไม่สามารถเป็นอาชีพนักข่าวมันก็คือเป็นการสังหารในวิชาชีพอะค่ะมันเป็นการตายในวิชาชีพไปโดยที่เขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นนักข่าวได้ต่อไปการลอยนวลพ้นผิดในความหมายของดิฉันแล้วก็สิ่งที่ฉันเจอคือน่าจะเป็นลักษณะของการที่ถูกคุกคามจากรัฐด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะThank you. So picking up on that point about online platforms, Tozolat, I just wanted to ask you, for the social media platforms, in the case of Myanmar, are they still effective tools for engagement and keeping people aware of what's going on in Myanmar, or have the social media platforms also become accomplices for silencing journalists? Oh, I think the social media platform is still very relevant, head-to-head with the satellite TV. And also, they also regionally radio is dying, but it's rebirth in Burma, Myanmar because of heavy censorship on digital. There is a recent putting up VPN. If you look at Freedom House index, Burma, Myanmar is one of the most censored digitally online. Because I think, media, most of the media enjoy Facebook
one of the premier, one of the platform, it is a Facebook, I think. And so they recently military Honda targeting the blocking or information flow, but still it is play very primary role because there is a delivery targeting on Facebook. There are lots of media houses migrate into other platforms like TikTok or Telegrams. So I think it is if you look at BBC Media Action Audience Surveys for 2024, the primary source of information is through satellite TV that mainly broadcast from Exact Media. We always call it one food and one food out. We chase information inside, package here, and then send back to Burma. And then second is followed by digital platform, mainly the social media. The Facebook is still one of the main social media platform. But on top of that, there is also, SAC, military Honda also using social media platform for their sidewalk campaign. Burma, Myanmar is openly having a public relation and psychological warfare department and being operated for 77 years. So they're using social media platform to disseminate the sidewalk and also money. It is a root cause of one of the misinformation, disinformation campaign. Now these days, because of conflict everywhere, we have 330 townships in Myanmar and 250 townships that are under conflict. So social media platform is being used from both sides for this kind of misinformation campaign, and also again very limited access in the conflict area. First thing they do this, they switch off phone line, or very hard to verify some information, or and also there is heavy monitor over the social media or mobile platform. But still, as an Exact Media operative, we are heavily relying on both satellite TV and shortwave radio, FM radio, and social media platform. But it's still relevant in Burma, Myanmar. Is the SAC using social media to intimidate or target journalists? Oh yes, there is a delivery. Media campaigns targeting on independent media outlet. Even they use the funny name called fact check, but actually it is they deliberately set up. Army set up the fact check page, basically targeting independent media houses that saying that 90% of news are fake news and 5% is not happen. So they're using the social media actively to counter independent media. Basically side war, level of side war, there are three levels. One is for the active soldier, and they targeted, basically giving the misinformation that army is not involved in human rights abuse or atrocity, or you are doing great, basically keep burning down and keep killing the people, innocent people. They're encouraging the social media platform with their own algorithm to keep the active soldier. Second level is with the soldier and family, and third level is the entire population. So there is a layer, different layer has different algorithm that deliberately create to keep them, especially to boost morale of the active soldier, because the disaster, there are, within the 70 years of Burmese army history, there is a huge defection, and army morale is very low. So they deliberately use media as a weapon to mainly these side war, and also attacking the independent media platform. Carlos, we are quite familiar with heads of state who have called journalists not only their personal enemies, but enemies of the people, and even suggesting that they are legitimate targets of assassination. How do statements like these affect conditions on the ground for journalists? I think that these statements send a chilling effect on many journalists is an understatement. I think
those that were uttered by the former President Rodrigo Duterte, who said that journalists are a legitimate target of assassination. Those are just simply, sicking on journalists who are just doing their jobs. And I'd like also to point out that many of the journalists who are at risk in the Philippines, a lot of them are in the provinces, in the communities. They're not so much in the urban areas like Metro Manila, and that their location actually makes them more vulnerable to violence, to harassment, and particularly this new form of McCarthyism called red tagging in the Philippines, where you are accused of being a communist or sympathizer of the communist rebel movement. And many journalists in the Philippines have been attacked that way, mostly online, either by people identified with government or their trolls. So all kinds of harassment occur in the Philippines, quite apart from the physical threat, the physical violence that every now and then happen here. There's as what happened to Maria Ressa and her website Rappler. The government often uses the law against journalists in the Philippines, and also basically just throwing some of them in jail. There's one community journalist in the central Philippines who's been in jail in police detention for more than 4 years now for being a community journalist. So these threats are really real and amplified even more by the likes of presidents. How does it change the opinion of the public towards journalists when the president, for example, makes those kinds of statements? I think it changes them in very significant ways. For instance, in the Philippines, particularly during the time of the former President Duterte, the animosity and the confrontational attitude by the public towards journalists actually was it actually increased, and mostly these are demonstrated in the social media, but also on the level. This is sometimes manifested in the way sources of news or public officials, threaten to file libel cases or defamation cases. Now, keep in mind, libel is a criminal offense in the Philippines, so that is also quite a problem. And so every time the president or public officials say something against journalists here, the threat just multiplies from all fronts. And really, to say that Filipino journalists, particularly those who are from the communities, from the provinces, and those who are from what we consider alternative press in the Philippines, they feel besieged each time something like that happens. From my own experience, I think I've noticed in the past 10 years that it also has a chilling effect on civil servants, like members of the bureaucracy, and their willingness to engage with reporters and answer even the most basic of questions. Tozalat, the psychological warfare, the propaganda that the SAC uses against journalists, does it work? Does it work to change public opinion? I don't think so, because before the military coups, like, I used to, our media houses, like on Facebook, we have 18 million. Now it's jumped to 21.5 million. So there is more demand on independent news. Although, SAC tried very hard, only one version of truth, which is the army version, and there is more demand because people know that. Sky Food Online, and they've been targeting independent media for a long time. They brand as like a Sky Food Online, and nobody actually listen to state media like Ama TV or Army TV like Myanmar. You look at them, the BBC Media Action Survey again. The top 3 from the exact media, namely Newzima, TVB, Kithe, and in the 10 list, I think number 6 or 7 is the state TV. So I don't think, there is even more demand for independent news from independent media outlet, mainly the exact. So I don't think, people buying their propaganda or their side war, but still maybe they are also
keeping it a delivery target very small, specifically targeting active soldier and their family. So maybe they forced to watch Nyawadi, the army channel in their barrack, and also they have a lot of online telegram channel, and it basically discrediting independence media flow. So I don't think it is working, especially information age or especially younger people these days. But still, they've been doing that for 77 years, and with the support of Russia. Now there is a new center in Yangon about the sidewalk, digital sidewalk backed up by Russia, and also these, firewall that they obtain from China. So they become more sophisticated, and but still, I don't think in general, for the wider public, it is not working, and there is more demand for independent information flow. Tapani, you mentioned that female journalists take more risks than male journalists. I wonder if that means stories about women and gender get less coverage, less attention because women aren't able to go into those situations. ขอตอบประเด็นเรื่องของความเป็นผู้หญิงในเรื่องของการทำงานทำข่าวว่ามันจะมีความเสี่ยงมากแค่ไหนต่อการถูกคุกคามนะคะขอเริ่มต้นที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยถามว่านักข่าวถูกคุกคามถึงชีวิตในกรณีการทำข่าวทำไมถึงไม่ค่อยเห็นเกิดขึ้นส่วนหนึ่งมันอาจจะเพราะว่านักข่าวไทยไม่ได้ทำข่าวที่มันมีความเสี่ยงหรือไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายถึงชีวิตหรือเกิดลักษณะการคุกคามถึงชีวิตได้ด้วยนะเพราะว่านักข่าวน้อยมากที่จะไปทำข่าวแบบนั้นซึ่งมันอาจจะมีปัญหาจากในเรื่องของโครงสร้างขององค์กรของสำนักข่าวที่ไม่ได้สนับสนุนหรือไม่ได้ปกป้องเขาได้มากพอเวลาที่เขาจะต้องไปทำข่าวที่เกี่ยวกับการปกป้องการทุจริตหรือข่าวที่อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยไม่มีสวัสดิการในการที่จะสนับสนุนนักข่าวไปทำข่าวในพื้นที่นั้นๆมันก็เลยทำให้ไม่มีนักข่าวที่จะไปรายงานข่าวในลักษณะแบบนี้กรณีที่เป็นแบบ hard news หรือภาวะสงครามนะคะน้อยมากนะคะที่ในประเทศไทยมันเลยอาจจะทำไม่ได้เห็นลักษณะที่เกิดขึ้นที่เป็นอันตรายถึงชีวิตในแบบนั้นแต่ถามว่ามันก็มีนักข่าวอย่างยกตัวอย่างที่ฉันที่ไปทำข่าวในพื้นที่สงครามอย่างที่บอกว่าทั้งบริเวณชายแดนไทยเมียนมาหรือชายแดนภาคใต้ปีที่แล้วนะคะช่วงเวลานี้ที่ฉันอยู่ที่อิสราเอลเป็นนักข่าวไทยเพียงคนเดียวที่ไปรายงานข่าวที่อิสราเอลนะคะแต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรนะคะไม่ได้มีการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรที่การที่จะให้เราไปทำข่าวนะคะเป็นการใช้คือมันจะมีโอเคเดอะรีพอร์เตอร์เราใช้งบของเดอะรีพอร์เตอร์ไปกับข่าว3มิติแต่ว่าในแง่ของตัวองค์กรหลักของเราไม่ได้สนับสนุนซัพพอร์ตของการให้ช่างภาพไปกับเราด้วยนะคะเราถึงเดินทางไปคนเดียวทำข่าวคนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวที่จะไปเพราะเราคิดว่านั้นที่สถานการณ์ที่อิสราเอลมันเกี่ยวข้องกับคนไทยมันควรมีนักข่าวไทยไปทำที่นั่นแต่ระบบสวัสดิการของสื่อไทยไม่ได้สนับสนุนหรือซัพพอร์ตนักข่าวให้ไปทำโดยเฉพาะถ้าถามว่านักข่าวหญิงนักข่าวใหม่ๆจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเลยเพราะมันมีความเสี่ยง2คือไม่มีประสบการณ์ถ้าเป็นนักข่าวผู้หญิงอย่างดิฉันไปได้เพราะฉันมีประสบการณ์และฉันมีแหล่งข่าวที่จะสามารถเดินทางไปที่ไหนต่างๆได้แต่เราก็เห็นถึงอันตรายนะคะของการเป็นนักข่าวโดยเฉพาะนักข่าวที่ไม่ได้แบบเป็นองค์กรใหญ่เหมือนเป็น international news agency อย่าง BBC Reuters หรือ AP ที่เวลาเขาไปเขาต้องไปกันเป็นทีมนะคะเขามีรถเขาสามารถเข้าไปในพื้นที่ชายแดนฉนวนกาซาหรือพื้นที่เกิดเหตุได้ดิฉันก็ไปค่ะไปจนถึงบริเวณ killing field ของบริเวณชายแดนฉนวนกาซาชายแดนกาซากับอิสราเอลแต่อยู่ฝั่งอิสราเอลนะคะดิฉันไปกับกลุ่มคนไทยที่ไปอพยพคนออกมามีแค่โทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปกับรถคนไทยที่ไม่ใช่รถที่มีตราของซึ่งจริงกันไปทำข่าวซึ่งจุลธานน่าจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะในหลังจากนี้เพราะว่าอย่างองค์กรใหญ่ๆเขาก็จะไปกันมีรถข่าวมีทีมมีช่างภาพมีระบบ security ที่ทางองค์กรน่ะจะสามารถที่จะ protect ทุกคนได้หรืออนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่แบบนั้นแต่สำนักข่าวอย่างเราไปด้วยใจอย่างเดียวเลยค่ะ
มันเป็นไปได้ใจที่อยากจะไปทำข่าวแล้วก็ไปให้ดูก็เห็นกับตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่เราเห็นเลยว่าเห็นรถถังของรถทหารของอิสราเอลกำลังบุกเข้าไปในพื้นดินเพื่อเราไปอยู่ในจุดที่เป็นโลเคชั่นที่เห็นเรื่องการเตรียมการในปฏิบัติการทางทหารแต่ตัวเราไม่สามารถที่จะไปยืนลงทำข่าวได้เพราะเราต้องอยู่ในรถแล้วก็ถ่ายระหว่างที่เราขับรถไปเราไม่สามารถลงไปทำอะไรได้มากกว่านั้นนี่คือข้อจำกัดที่ถามว่าเราเองก็มีคนที่อยากจะไปทำแต่องค์กรไม่ได้สนับสนุน2ความเป็นผู้หญิงมันอาจจะมีส่วนนะคะยกเว้นเสียจากว่าเป็นนักข่าวที่มีประสบการณ์แล้วแต่เรื่องของการเรื่องแบ่งเพศในการทำงานที่ถามมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นข้อจำกัดมากนักในประเทศไทยนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่มีคนไม่มีที่มีประสบการณ์กับ2องค์กรไม่ได้สนับสนุนมากกว่านะคะอันนี้ก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วองค์กรสื่อในประเทศไทยยังขาดเรื่องของสวัสดิการหรือการซัพพอร์ตนักข่าวให้ไปทำข่าวที่ในประเด็นสำคัญนะคะอีกมากเลยนะคะแม้กระทั่งข่าวประเด็นเรื่องเมียนมาแทบจะมีนักข่าวไทยน้อยมากที่ติดตามเรื่องนี้อย่างเจาะลึก yes thank you Thank you, Contapani. So I'm just going to go around the panel now. From your experience, you know, we are aware of the risks, but we have to report these stories regardless, whether it's organized crime or conflict or corruption. So how have you managed to find a balance between safety and the obligation to inform the public? Jonathan, would you like to start? Well, it's a bit easier for me because I have exactly the kind of support that Contapani was talking about that so many don't have. So, you know, every time I have to cover a dangerous place, then there are very detailed discussions with my editors, with my other colleagues about how we're going to make it safe. For example, one very important aspect, Thailand's a relatively safe place to be a journalist, but there's one very important area of safety which is not being addressed in Thailand, and that is that what we call PPE, personal protective equipment, in other words, body armor, is illegal here. They'll put you in prison for having it. That means if there is dangerous violence in Thailand, it's not common, but it has happened in recent years, we're not protected. It also means if we need to fly to somewhere where there is likely to be a high risk, we don't have it with us. And in my case, I'm fortunate. The BBC will fly body armor in for me to use. When I was in Beirut recently, it was but other people won't have that. It's something the Thai government, or at least I say the Thai military, because it's not the government, it's the military's decision, could very easily solve. We've been lobbying them for years to make an exemption for journalists and other people who need to be protected in conflict zones, like paramedics, to be allowed to own body armor without the risk of going to prison. That could be fixed very quickly. More broadly, and I think this raises a bigger issue, which is that the media landscape has totally changed. You all know that. I don't have to tell you that. But the effect of the change has been a couple of things that are really important for journalists. One is media has sort of atomized now. The traditional idea of the journalist was always working for a newspaper or a television company. You had enormous respect. Not many people knew how you did what you did. Usually, if you went to a story, you'd be one of only a few people there telling it. And you had the luxury of being able to shape it whichever way you liked. These days, anybody can be a journalist, literally. And lots of people do just, we've got bloggers and vloggers, and they're out there telling stories. Now, they're variable in quality. I would still argue, but I have a vested interest, that it's still necessary to have professional, trained journalists, particularly working for organizations who prize accuracy and care and impartiality. But the reality is we live in a world of proliferating media, and they all deserve basic respect. They're all non-combatants. Even if you don't like what they're reporting, they all deserve not to be targeted. I say this in particular because if you think of the number of journalists who've been killed in Gaza, in the conflict there, a shocking number. Now, some would criticize some of those journalists as being partisan and pro-Palestinian, even pro-Hamas. The fact is, if you're a journalist reporting, no matter whether you like the reporting or not, you're a non-combatant. You shouldn't be targeted. And it's much harder to protect journalists when you have this
proliferation of very small media groups, there are relatively few big news organizations left with the resources to make us safe. I'm extremely lucky to work for one of them. The Kuntapani is running her own media company. She doesn't have those resources. And we need to, at the very least, I think, the other thing that's come out of this atomization is there's a general contempt for journalists that didn't used to be there. And it is partly because there is an awful lot of very polarized, very partisan media out there, but it's also the information world has been so broken up and is so ridden with conspiracies that nobody trusts anything. I mean, the number of times I get people sort of pointing the finger at me and say, you, the MSM, the mainstream media. We're many, many different media groups. I mean, I'm not Fox News, but they are my colleagues in the mainstream media. We have completely different views, and yet somehow we're part of some kind of establishment. We've all got some kind of one mindset. And then, people see conspiracies everywhere, and it makes it very hard to be a journalist when people are deeply suspicious and even contemptuous of what we're trying to do. I mean, in the end, we need a world where journalists can operate without being harassed or attacked or threatened. On balance, whatever you may think of some of the social media information sites or disinformation sites that are out there, it's better to have a world with lots of competing views than to have governments, as typically happens in this region. There's lots of governments here in Southeast Asia saying, oh, we need to police fake news, they call it, with laws. In other words, we get to decide what is fake news, in other words, news we don't like, and we will outlaw that. That is a trend that has really come in the last few years, and it's a very worrying one. Kuntapani, would you like to add to that? Yes ขอเพิ่มเติมประเด็นเรื่องนักข่าวไทยที่ถูกดำเนินคดีนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วที่มีนักข่าวแล้วก็ช่างภาพอิสระนะคะที่ถูกดำเนินคดีจากการที่ว่าไปให้การร่วมสนับสนุนคนที่ไปพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วนะคะก็เป็นกรณีล่าสุดที่นักข่าวที่โดนดำเนินคดีโดยตรงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่โดนคดีเรื่อง112แต่ก็ไปแค่ไปรายงานข่าวคนที่ไปพ่นสีต่อต้าน112ที่กำแพงวัดพระแก้วก็โดนดำเนินคดีแล้วในการให้การทำลายสนับสนุนการทำลายโบราณสถานนะคะซึ่งอันนี้คือเป็นความเสี่ยงของนักข่าวไทยถ้าในปัจจุบันกรณีนักข่าวไทยจะถูกดำเนินคดีหรือถูกสังหารในกรณีของการทำข่าวก็น่าจะมาจากเนี่ยค่ะกรณีของความเสี่ยงต่อการทำข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มชุมนุมเรื่องต่อต้านเรื่อง112นะคะก็ยังเป็นประเด็นที่มีความเสี่ยงอยู่หรือทำให้หลายคนก็ไม่กล้าที่จะรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม112ไปนะคะมันเป็นเรื่องของการใช้กฎหมายปิดปากกับสื่อที่เห็นได้ชัดในกรณีนี้ส่วนเรื่องของความคุ้มครองอื่นๆนะคะอย่างที่จนาธานบอกว่ามันอยู่ที่องค์กรด้วยในการที่จะสนับสนุนหรือมีมาตรการในการคุ้มครองชีวิตของนักข่าวในการที่จะไปทำข่าวนะคะในไทยเรามันก็ยังขาดตรงนี้อยู่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ก็เรื่องของกรณีการทำข่าวการชุมนุมเนาะอย่างในเมื่อปี 2563 นะคะก็การชุมนุมของขบวนการนักศึกษาที่กรุงเทพนะคะก็มีนักข่าวที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่นะคะการโดนกระสุนยางหรือไปทั้งผลกระทบจากเรื่องของแก๊สน้ำตานะคะมีนักข่าวที่เป็นช่างภาพบางคนที่โดนกระสุนยางแล้วตาได้รับบาดเจ็บอาจจะยังไม่ได้สาหัสแต่ว่ามาตรการในการคุ้มครองนักข่าวในการทำข่าวการชุมนุมของไทยยังไม่มีมาตรฐานที่เป็นสากลนะคะเรายังถกเถียงกันเรื่องของปอกแขนอยู่เลยนะคะแล้วก็สื่อที่มีสื่อพลเมืองยูทูบเบอร์นะคะที่เกิดขึ้นมากมายก็ยังไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะในการที่จะยอมรับว่าเป็นสื่อหรือเป็นแบบสื่อจริงนะคะก็ยังถูกเพราะเป็นอันตรายอยู่เวลาเขาจะไปทำข่าวในลักษณะพื้นที่แบบนี้ถ้าฝากไว้ในช่วงท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของการเนี่ยค่ะการคุ้มครองนะคะสวัสดิภาพชีวิตของนักข่าวในการทำข่าวนะไม่ว่าเขาจะเป็นสื่อประเภทไหนนะคะเหมือนอย่างที่เพื่อนสื่อพม่าหรือเพื่อนสื่อฟิลิปปินส์แลกเปลี่ยนว่ามันจะมีปัจจุบันนะคะนอกจากสื่อดั้งเดิมนะทีวีโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์หรือแม้กระทั่งคนที่ทำสื่อเป็นสื่ออิสระค่ะก็มีสิทธิ์
ที่จะโดนคุกคามนะแล้วก็กลุ่มเหล่านี้เนื่องจากว่าเขาไม่มีองค์กรที่คอยจะซัพพอร์ตก็เลยทำให้ถูกคุกคามอย่างหนักนะคะในปัจจุบันและสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยก็ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้แหละค่ะที่ว่าไม่ได้รับความคุ้มครองและยังเป็นอันตรายอยู่ค่ะ Thank you so much. Tozala, just throwing it over to you. How do you balance safety and information covering Myanmar? Oh, I will bring up some number. There are 9 journalists case since 1st February 2021 so far that we know, and 52 journalists behind bars, 157 journalists got arrested, 27 journalists on wanted list, and 70 media house revoked their license. So these are the number. Before the coup in 2020, Burma-Myanmar Press Freedom Index, we were 139, and Thailand was 140. We were 1 point ahead of Thailand. But it does not take very long. Now we are 171. And most dangerous place to be journalist. So there is deliberate killing. I mean, basically, Army sending, Burmese Army sending message that there is invisible line, don't cross the line. So we recorded all these 9 journalists. I think first one started in Yangon. He was a photojournalist taking the protest photo, and they deliberately took him. And then later they informed that come and collect the bodies. So it was the kind of one in that don't cross the line. Then this is what you got. And also, I mean, for example, this year 4 journalists got killed. One in Sitwe, and they killed the journalist, put the R, and then buried in the police station. When the A resistance overtook the police station, they figured out fight that body. One happened to be journalist. And 2 journalists got killed in Chaito. They used to be my student. I trained them, how to do the mobile journalist. And one shot on the spot, and one took to the station, and then later returned the bodies. And then, there is a one journalist killed in the jail. He got 20 years imprisonment, but without treatment, so he got killed. This is this year, food. There are many different ways of killing. But why do journalists keep working as a dangerous job? I mean, in a very heavy conflict. I mean, otherwise, who is going to report? I mean, press freedom issues, they've been in Burma, Myanmar for a long time. But there are a lot of unsung heroes, keep reporting, although there is very dangerous situation. If you ask journalists, they will smile at you, then they will tell you, who is safe under military government? I mean, entire country. So do we. I mean, why not? But otherwise, they will tell you who is going to report, out of the army version of truth. That is what is going on the ground. Otherwise, what will happen to our citizens that who really relying on the independence information. So I think it is quite dangerous with this number, but a lot of people are still taking risk to report from the close country. I'm going to open the floor to audience questions in a bit, but if you just indulge me one more question to these esteemed veterans. We want to make sure that journalism as a career is a marathon, right? That people don't burn out. Have we as a profession learned to care about reporters' mental health? And how do you do that yourself? And I also want to ask Carlos, with the challenges of being a journalist in the Philippines, do you see that young journalists, young people are still interested in the profession? Kuntapani, would you like to start? Okay, thank you. ค่ะในไทยอย่างที่ทราบนะคะว่าตอนนี้ปัจจุบันนักข่าวไทยเรานะคะโดยเฉพาะนักข่าวรุ่นใหม่นะคะมีจำนวนมากขึ้นซึ่งดิฉันเองก็ดีใจที่นักข่าวรุ่นใหม่สนใจข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือข่าวที่เป็นเกี่ยวกับฮาร์ดนิวส์มากขึ้นแล้วส่วนมากก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็กลุ่มหลากหลายทางเพศนะคะที่มีนักข่าวที่มาเป็นนักข่าวมากขึ้นด้วยในจำนวนนั้นก็ช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาอย่างมีน้องนักข่าวรุ่นใหม่ที่มาทำงานกับ The Reporter นะคะเรามาฝึกงานแล้วก็ออกไปเป็นนักข่าวในสนามจริงๆกับองค์กรอื่นๆใน20 กว่าคนนะคะดิฉันก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่ว่าเราได้ผลิตสื่อนะคะนักข่าวรุ่นใหม่นะที่เป็นสไตล์เดียวกับเราที่มี
ความกล้าหาญที่จะทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนมากขึ้นแล้วเห็นน้องนิวมีเดียที่เป็นสื่อใหม่นะคะของสำนักอื่นๆก็สนใจเกี่ยวกับทำข่าวเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้นการที่เรามีนักข่าวที่สนใจมีความกล้าหาญมากขึ้นมันจะช่วยยกระดับนะคะเกี่ยวกับการทำงานของนักข่าวแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยขึ้นดิฉันเวลาที่ดิฉันทำข่าวอะไรที่มันเป็นเรื่องประเด็นที่มันเป็นเซนซิทีฟหรือประเด็นความขัดแย้งเรารู้สึกว่าถ้าเราทำข่าวอยู่แต่ของเราอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนข่าวนั้นไปสู่เป้าหมายได้บางทีเราก็ต้องชวนเพื่อนๆมาช่วยกันทำนะคะการเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเครือข่ายสื่อที่ทำเรื่องเดียวกันมันช่วยเป็นการปกป้องคุ้มครองแล้วก็มันทำให้เกิด engage ของสังคมอะค่ะมีแบบ empower ให้กับสังคมได้ด้วยว่ามันจะนำไปสู่เรื่องการเปลี่ยนแปลงได้วิธีการหนึ่งที่พยายามที่จะให้น้องๆนักข่าวเขารู้สึกมีความกล้าหาญมันเป็นสิ่งสำคัญมากคือเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเห็นว่าเรามีความกล้าหาญในการทำข่าวการที่เราจะทำข่าวหนึ่งไปสู่ความสำเร็จนั้นเราพยายามให้เขามองเห็นถึงผลข้างหน้าว่างานข่าวที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลอะไรบ้างกับสังคมอย่างเรื่องยากๆที่เราเพิ่งผ่านกันมาเรื่องคดีตากใบแต่รีพอร์เตอร์เป็นสื่อที่รายงานเรื่องนี้มากที่สุดแต่เราพยายามที่จะให้เห็นว่าการต้องการความยุติธรรมของเหยื่อหรือญาติที่ตากใบเขาต้องการอะไรนะคะแล้วเรามีเป้าหมายชัดเจนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ทั้งใส่พลังให้กับน้องๆแล้วเราเป็นตัวอย่างที่ดีก็ทำให้เขากล้าที่จะทำไปเรื่องเดียวกันไปพร้อมๆกับเรานะคะดังนั้นถามว่าจริงๆแล้วในระหว่างทางเนี่ยเขาก็กลัวไหมใช่ไหมคะเขาทุกคนก็มีความกลัวถ้าจะทำข่าวแต่ถ้าผู้นำนะซึ่งก็โชคดีว่าดิฉันเป็นทั้งบรรณาธิการข่าวเป็นทั้งนักข่าวที่ทำเรื่องนี้เป็นทั้งเรียกว่าเจ้าของบริษัทเป็นมันเลยทำให้ทุกอย่างมันสามารถที่จะทำงานได้ด้วยความเป็นจิตใจเดียวกันแล้วก็มันทำให้องค์กรของเราเนี่ยกล้าหาญพอที่จะทำเรื่องพวกนี้นะคะซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากองค์กรอื่นๆถ้าลีดเดอร์หรือผู้นำไม่มีหลักไม่มีความตั้งใจที่จะทำข่าวนั้นด้วยไม่ได้สนใจข่าวนั้นนะคะก็จะไม่ได้รับความสนใจแล้วนักข่าวในองค์กรนั้นๆก็จะไม่ได้รับมอบหมายให้ไปทำข่าวดังนั้นคือตัวลีดเดอร์ขององค์กรข่าวตัวบรรณาธิการข่าวสำคัญมากที่จะทำให้นักข่าวเนี่ยได้รายงานข่าวที่กล้าหาญหรือทำในประเด็นที่มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วทำให้พวกเขามีกำลังใจนะอันนี้เราพูดกันถึงหัวข้อเรื่องของสภาพจิตใจของนักข่าวด้วยที่จะสามารถผ่านเรื่องราวเหล่านี้ได้ซึ่งสำหรับตัวดิฉันก็คิดว่าเรื่องของผู้นำนะคะเป็นเรื่องสำคัญแล้วเราต้องมีเป้าหมายให้พวกเขาเห็นชัดเจนเลยว่าคุณค่าของข่าวนะคะเน้นไปที่ value หรือคุณค่าของข่าวเมื่อเราได้รับรายงานสิ่งนั้นแล้วมันเกิดผลอะไรบ้างต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจไปในการทำข่าวนั้นแม้มันจะมีความเสี่ยงแม้ต้องไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแม้อันตรายแต่เชื่อมั่นว่าถ้าเขารู้สึกแบบนั้นได้เหมือนกับเราเนี่ยเขาก็จะกล้าที่จะทำสิ่งนั้นแล้วสำเร็จไปด้วยกันค่ะ thank you Carlos, what about in the Philippines? Yeah, as to your question about whether young people in the Philippines are still going into journalism, the picture is quite, I would say, mixed. Because, well, for one, majority of journalism and mass communication students in the Philippines, they don't go into journalism or media at all. Most of them go into, public relations and other related fields. So that's kind of telling. But if if one looks at the way news outlets now are trying to draw in interns and new recruits, I think there's a reasonable expectation that many of them are going to stay on the job. The main hindrance, I think, in the Philippines is the fact that journalism in the Philippines doesn't pay well. I mean, entry-level, positions for journalists, the pay is just so low that it's not attractive enough, and then you rise through the ranks very, very slowly, and you don't
bottom line is you don't get comfortably, I think, well paid in journalism in the Philippines. So that's something. But that doesn't stop, of course, people from going into journalism. I think in the provinces, in the communities, a lot more people are going there, and social media, particularly Facebook and YouTube, are providing opportunities for new journalists, particularly those who are very savvy in terms of experimenting with new ways of telling stories. They are discovering that, and these communities outside of Manila, I think, are the better for it. Of course, that doesn't mean that they're not facing risks. As you know, risks in the Philippines is quite high. It actually reminds me that this month, or November, is the 50th anniversary of the Maguindanao massacre in October 2009. That's the worst single-day incident of murder, of killing of journalists in the world to this day. So, impunity, violence against journalists is still a problem, and then you all have these limited opportunities for young people to get into journalism. So that's kind of what we face here now. And Tozalat and Jonathan, how do you care for your mental health? Tozalat, would you like to go first? Actually, I think maybe it is maybe a lot of culture things. Burmese will never admit that they are having a little bit of crazy, looking at all this conflict a few days over 3 years, on daily basis, saying and making that story. Unfortunately, 69% of all Myanmar contents are conflict-related issues, like it or not. That is how journalists are dealing on the daily basis. But I mean, for Burma, we are way better than those 3 million IDPs and 80 million people who seriously need our humanitarian aid and refugee migrants. So I think we can handle it, but of course there is issues that journalists are actually facing on day to day. We were coping in many different ways, but we are not alone. We are living in the very depressed, ongoing civil war and very difficult time. But I think there is a lot of ongoing mental problem. But I think we have other urgent issues. More physical, more power abuse, more trying to protect what we can. And so basically trying to inform what is going on the ground. So I'm not saying that we don't have a problem. We do personally, of course, but we have many different ways of coping the issues, and then we have many other priorities that we have no luxury to look into ourselves. But I think a lot of newsrooms start looking at about our stuff. That kind of counsel and service, and look into the issues seriously at the moment. I think my previous foreign editor once estimated that half of the foreign correspondents working for the BBC had some form of post-traumatic stress. He's probably not wrong. Some of the most famous names in the BBC, you may not know it, have suffered from serious PTSD and needed treatment and time off to deal with it. When I can remember, there's now basically a very good protocol within the BBC about watching out for mental health, particularly after traumatic incidents, instant phone calls, people you can talk to. Everybody's different, everyone reacts differently, but the fact is that if you're a journalist who goes in to cover traumatic situations, it's going to affect you. And often it's not obvious how it will affect you at first. And how you deal with it and the help you get will vary from person to person. If I go back to the beginning of my career, none of this existed. And in 1999, I was covering the independence boat in East Timor, Timor-Leste. And when the violence broke out, the sort of anti-independence militias charging around, I ended up being chased around by a militiaman who was trying to slice me up with a machete. It was all rather embarrassingly filmed by a CNN cameraman. It wasn't my most distinguished moment, but it was a very shocking moment as well. I actually thought I was going to be killed. I was very lucky to end up only with a broken arm. And in that year, I'd covered 2 massacres, an outbreak of cannibalism, and seeing one of my closest friends shot dead. And I had PTSD. And fortunately, I took a long break myself the next year. I went back to the UK and spent 6 months not working to fix it. But at that stage, the only acknowledgement after this
event with the militiamen chasing me with a machete that everybody saw. It went out on all the BBC News. I got one top manager at the BBC sending me an email saying, that looked like a very nasty incident. Are you all right? And that was the end of it. I never heard anything more. Now that's all changed. And now, for me, because I work for a big organization, when we do our 3-yearly hostile environment course, where we're trained to give medical treatment to each other with traumatic injuries and to avoid, to keep yourself safe, a big part of it is watching for mental health. I think it's very, very important. I think this is something that's not in the past been addressed enough. And again, I fear for journalists who don't work for big organizations the way I do, that many of these gung-ho young journalists going and doing tremendous, courageous journalism may not be making enough allowances for the build-up of stress, which can have a pretty bad effect on relationships and on mental health. We'll take a question from the audience. Kindly introduce yourself and your affiliation. Hi, Rebecca Ratcliffe from the Guardian newspaper. I had a question for Carlos Conde in the Philippines. I wondered to what extent have conditions for media in the Philippines improved under Marcos Jr.'s administration in terms of his attitude to journalists or in terms of ending impunity for killings? Well, I think in terms of attitude to journalists, it has markedly improved compared to the previous president. I mean, I haven't heard this president say anything derogatory against Filipino journalists to begin with, and that's good. Because our experience with the previous President Duterte was just a little too toxic for everybody, not just journalists, but also the civil society at large. In terms of really addressing impunity, he has said some things that are encouraging, like ordering this task force within under the office of the president to do more to investigate journalist killing. But as you know, Rebecca, the Philippines criminal justice system is very dysfunctional. It's broken. So rhetoric like this from the Philippine president on the surface may sound like good, but at the end of the day, we still have to contend with the fact that prosecutors are not prosecuting, investigators are not investigating, the courts are not moving as efficiently as they should. And so, the whole apparatus of the Philippine government in terms of delivering accountability for impunity, as with other sectors, not just the media, is really, really overtaxed and I would say inefficient. So that is, I think, that plays a very huge role in terms of why we see impunity being so worrisome in the Philippines. And that is not, as I pointed out, that is not limited to journalists. I mean, the whole problem of impunity in the Philippines is probably even more pronounced on other sectors, such as the human rights movement, environmental activists, indigenous people's rights activists, those kind of Filipinos, those kind of activists, those kind of civil society actors face more dangerous levels of threats to their safety and well-being than journalists, I would say. I mean, I used to be a journalist myself, so I'm kind of used to the way we work in the Philippines in terms of chasing the news and contending with many of these threat actors. But for activists, for civil society members, they're not just contending with sources who don't like them, but also with state security forces who are ideologically opposed to what they're doing. So that adds to the complication. We'll take another question. Please introduce yourself. Peter Trainer, I'm a club member. Jonathan mentioned earlier that the news gathering system has changed a lot over the last 20 or 30 years. I'm old, so I can remember when people used to watch mainstream media and believe it, because that's all there was. Is it possible that the younger generation and future generations won't know what they're missing? A combination of authoritarian governments that restrict responsible news gathering and the explosion of TikTok and YouTube videos from people who are not specifically trained as journalists, who just capture what they see.
means that there'll be so much news out there and so much restriction on responsible journalism that people will only see what they want to see. They'll only see news items that interest them personally or match their individual views, and won't have a chance to get a responsible, balanced reporting. They'll never hear it. Even in countries like America, which is meant to be a democracy and have freedom of the press, when you've got the press being called enemies of the people and being suppressed, there's a restriction and there's a split between people, ideological split, that people only listen to the news that supports their views. If they're a younger generation and they've never heard balanced or factual news, they'll only follow whatever is the latest trend on the channels that they follow. So is it possible that people will either not listen to the news or never get true, proper news or true reflection of what's happening? Thank you. Okay, I better answer as the representative of the mainstream media here, because it's a losing game. It's true, everything you say, although I wouldn't say young people. I think plenty of older people are going down conspiracy rabbit holes as well. And the reality is, young people were never that interested in the news, actually. People tend to get interested in the news as they get older because they get perhaps a greater sense of seriousness of life and responsibility. I mean, my organisation is like so many news organisations now. They're thinking, oh my God, we've got to get back the younger audience. And I feel like saying to them, you never had it. I mean, BBC had a young person's programme called News Round. Most young people didn't. What's happened to news is it's been broken apart from the big media organisations. In the old days, you had a newspaper, and people bought newspapers because they wanted the sports, the consumer section, lifestyle section, fashion, whatever, and the news came with it, and they got their news that way. Now this has all been broken up into specialist streams. It's online, so the news sits on its own, and by and large, most people don't want to pay a lot of money for news. This is the fundamental problem. The business model is broken, and good news costs a lot of money. If you want to do it properly, it takes time. There are a few organizations like the New York Times, which has a wealthy, dedicated readership, which funds good journalism. The BBC is still, for the moment, publicly supported, but the rest, this is the great threat. We have to keep trying, and we are trying, but it's a difficult learning curve to find ways to engage an audience, excite them when they've got so much other stimulus out there, and persuade them that what we're reporting is really worth going for, not the really exciting conspiracy theory that you think answers all the things you think are wrong with the world in one simple, the classic populist answer. It's a very difficult job, and at the moment, I don't know where it's going. Part of me hopes that eventually people just have enough of conspiracies and actually want some common sense, the sensible, explanations for what's happening. But it's a very, very febrile world and a very difficult one. Having said that, we have people like Kuntapani, and we have the enormous courage of my Burmese colleagues in Myanmar doing journalism on their own without any backup, and they are providing incredible source of information, and technology has enabled them to do that in a way they couldn't have done 20, 30 years ago. So there are some real advantages coming with the social media revolution, as long as the disadvantages. And we'll take one more question, please. I'm Sol Zatka of Rise News Network. I wonder if the increasing number of casualties among journalists is to do with the fact that partly, at least, many of them are not journalists at all. Jonathan, you mentioned before that everybody deserves respect if he distributes news, and everybody should not be targeted. You've been to Beirut just recently, and you, I'm sure, came across with the fact that Hezbollah has plenty of media arms, 2 television channels, 3 daily newspapers, at least 2 or 4 weekly organizations. Are they legitimate targets, or are they legitimate journalists if they are
Yeah. functioning as the mouthpiece of a Can we terrorist just make a quick distinction here? wait. I just want to, but let's make a point here. Look, there are people, have always been people who work for state media, okay, who represent a point of view. My point I made earlier is, yes, there's people from all sides, lots of different kinds of journalism. Many of them are strongly affiliated with one side. You can totally disagree or even discount what they say. What I said is they should not be targeted if they are not combatants. Okay, what does it mean, combatants? If they are functioning... That you don't pick up a gun, you don't join a as fight, the that you're reporting. Well, even if in Gaza, for example, some of the Al Jazeera part-time journalists were members of Hamas. Would you regard them as legitimate journalists? Or alternatively... I might not think they're legitimate, I might not respect them as journalists, it depends, but the point is, we're talking about journalists being killed here. Nobody who is a non-combatant should be killed, ideally. It can happen, of course, but just because if you say a journalist is a member of Hamas or affiliated with it, that can be very strongly criticized, but it doesn't, you might argue there should be some legal sanction, but we're talking about journalists being killed. And my argument is if you're a non-combatant, you should not be killed. Yeah, but are they journalists at all if they are serving either repressive regimes like in Myanmar or terrorist organizations like in Colombia or Gaza and Lebanon? And surely, would you regard Press TV, which is the mouthpiece of the Kremlin, as a legitimate news organization? Well, it doesn't matter whether I think it's legitimate. The question is, should they be targeted? It's state TV. There is state TV in lots of countries. Some of it is ludicrous. I mean, Myanmar has state TV too. I would never advocate that Myanmar's state TV journalists should become a target of a violent attack. So you make a distinction between state TV and organization TV. Does it mean that Hezbollah, for example, is a legitimate target when it comes to its self-appointed journalists? Well, that's not a question to ask me. I can't tell you whether it's a legitimate target. I'm not a military planner. What we're saying here is that people... No, but would you regard them as journalists if they are working for organizations and not for states? My point is, the line between, and it's become much more complicated, of course, because of the proliferation of media. The line between somebody we say this is an official journalist and this is not has become very difficult. Obviously, if you're affiliated with a militant organization, you could be considered, for example, a propaganda arm. But the issue we're talking about here is the safety to report, whether people like your reporting or not. And because we cannot make a clear distinction between a legitimate journalist and a less legitimate journalist, the point is you cannot say that just because I don't like your journalism or I don't like your affiliation, you are now a legitimate target. Now, you could argue if somebody joins an armed struggle, picks up a gun, that's a whole different ballgame. If you pick up a gun, in my view, you're no longer a journalist. But that's a different issue. Thank you. If there are no other questions, yes, please. Hi, Annalise McAuliffe, former journalist, now work as a disinformation researcher. So I couldn't let the last question stand unchallenged, I'm afraid. And Jonathan, thank you for your rebuttal. But having covered 3 wars in Gaza, and now I think we're up to 58 journalists killed, it's the reason why I've come here tonight. I think we all have to perhaps raise a hand or raise a drink or whatever to our colleagues in Gaza, who some of them may have been working for affiliated news organizations. There are a lot of news organizations in Gaza, I can tell you, but there is no way that 58 journalists have been killed in Gaza and deserve to be killed. So I hope that tonight we can keep them in our minds, and they're very much in my heart, and I've lost some colleagues and friends there, and I hope that you all reflect on that tonight. Thank you. If there are no other questions, thank you very much, everyone, for coming tonight. Please give our panelists a round of applause. And before you all go, I would just like to remind you, I'm sorry to have to remind you, but the US election is tomorrow.
And so on Wednesday morning, please join us here for a breakfast buffet to watch in panicked solidarity. Thank you. Thank you.